Doga. Doka. Ọmọ Doka. Nọ rẹn nọ Doka. Ọgẹdẹ na Doka sa. Wẹ tu ọsẹ fo. Wọ suẹ ni mẹ ba. Ẹhẹn. Wọ ka mwẹ ka zuọ na, wa ya ni mwẹ. Wọ zuọ. Kọ, okay. Tegu. Ina mẹ wa ni digo ye ni agbọn. Wo ni ghe la mẹ abi? Ela wẹ. A ela. Wo ni ghe la mẹ. U mẹ la mẹ. A era ọna la wẹ, la wẹ. Wo ni ghe la mẹ, la mẹ. Kọ la miẹn. Okay, u mẹ suẹ mẹ. Ẹ ni la ni digo ye mi ti liọ. Era. Mẹ la mẹ. Ẹre uwẹ kue gba, uwẹ ye zuọ zẹ, uwẹ ba ye vbe gba ba ẹre. Okay. A era. Ni tosi ye la mẹ. La mẹ ogbẹbọ. Hẹn? Ogbẹbọ. Ogbẹbọ wa bẹbẹ zuọ zuọ na. Wo zuọ. Ya te mi la mẹ, u te ma mọ zuọ zuọ. My first son, ọmọ diọn. Thank you. Yes. Sikọdọ do ẹrhu mẹ, Sikọdọ. Wọ ẹrhu mẹ. U te mọ zuọ. Okay. Let's go, baby. Gbẹmí dára. Lẹkẹ atama la nene. U te mọ zuọ abi. U lẹ gbe lighe la nẹ. Ami la. U te mọ zuọ. Wọ́n lọ gbẹdọ wa soft, so wa bi bedside na. I ma jaji yan bi ọ. I ju ẹ mu ẹko wẹ ko rre, u ya ne ju ẹko, i ju da mu ẹko wẹ rre. Ọ gbẹbọ mọ bi ọ. I yo Osanobua mi. Ogbẹbọ i bedside. I ma jaji. Wẹ ne u rhie a viọ owa. Ọni wẹ ne u rhie a. Emwa ni rre otọ ne ọ rhie nẹ. Ege ne a dee. Ẹ, ọ rhie nẹ. Ne ọ rhie a dee. Ọnọna ne ọ ma rẹn ne egbe na rre owa, ne ọ miẹn eke na rẹn, ne ọ tobọ ẹre rre, obọ ẹre rre ni. Iya, igue guan nọ. Emwi ehia wa settle nẹ. Ẹhẹn. Ọ rre rere. Ẹhẹn. Kevbe na fi uzọla ọkpa eva. Ọ gha kpẹgbe uzọla eva. Iran rre owa. Uzọla eva kpẹgbe. I wa mu ẹre yọ vberriọ, I wa mu ẹre yọ vberriọ. Ẹhẹn, uzọla eva kpẹgbe. Wẹ ne u rhie a viọ owa. Ọ rre. Rhie a viọ owa. Emwa ni rre, ma wẹ ya nẹ. Ah, rhie a viọ owa. Ọ ma nọ orhiọn gbe. U ma miẹn owa nẹ. U ma miẹn vbene ọ ye. Ghẹ, ọ gu egbe, okay, erriọ wa. Ah! I ma miẹn ọvbokhan vberriọ. Emwi na wẹ ikọn aro, emwi rhọkpa ikọn aro na o. Erriọ wa, erriọ wa, ghẹ. Ha! Ẹ o ye, isọ. Ọsọ wa nẹ. Wẹ ma miẹn mẹ ka tama uwẹ. Ah, ghẹ mwẹ o. Ka ọmọ sua. Wẹ se, ọba van. Iru ẹmwẹ se. Wa rrie. Ẹ, wẹ gualọ khian, kpẹ ne I ke gualọ wẹ. Ẹ, la unu ẹgui, ọtẹn mwẹ emwi ne I khian gu wẹ discuss. Ẹ, wẹ ne ma khian ta. Ẹ, ọ vbe zọ, ẹ, ọ vbe ne wa yan vbe otọ na nọ, ọ vbe wa vbe ogbẹbọ. Ogbẹbọ, ọdafẹn ọse mwẹ nọ. Ẹ, wẹ ne I gu wẹ wa ne u la ọ, ne u vbe si obọ vbọ. Emwi hia wa, ọ wa khian vbe vbe owa. Ogbẹbọ ẹ ghi zẹ ye ọvbokhan ẹre. Ẹ, I ma understand. Ela ọ rre evba ye mwẹ table. Ọ ma gbọ, ma gbọ kha rre evba ye mwẹ table. Wẹ mẹ ne imẹ rhie igue na ba. Ogbẹbọ I khian vbe odọ na bu mwẹ, odọ na gu mwẹ guan. I ma gualọ a rrie owa. Irẹn, okhuo wẹ vbe khin, ne u la ọ, ne u si obọ vbọ. De ọvbokhan ẹre wẹ ẹse, ẹ gha gualọ mwẹ. Ọvbokhan ẹre wẹ ẹse. And irẹn emwi ne I vbe rhie igue na ba, so gu mwẹ wẹ a ko wa accomplish mission mwẹ la wo. Ẹ, u ma rẹn ghẹ. Ọ ghẹ zọ, wẹ da mẹ. Wa e, ọ ghẹ zọ. Do ọmwa wẹ ọtẹn mwẹ na ba, maybe I wa rrie, u wa rrie osu tiẹn na. I rhie ẹse uwu erha. A na hu emwi. Vbene ọ ye mwẹ re nọ, rhunmwuda, I yo zẹ ọse mwẹ nọ, ọse mwẹ nọ gualọ irẹn, ọ ma si nọ, vbene ọ ya ma da mwẹ, wa vbe a vbe rẹn, wẹ na rẹn okhuo na ne imẹ guan kan na. Ẹ i wọ mwẹ mwẹ, ne u la ọ, ne u sẹ ọdafẹn rae nẹ, wẹ mose nian, avbe ibiẹka ikpia ni mose ni igue na, wẹ vbe lele iran ne u sẹ ọdafẹn la ọ. Ọ ma, do kha vbe, wẹ a miẹn mu ni mwẹ. Iran bun. Ọ ma, irẹn mwẹ ne u ta. Wọn. Iran nẹ na, wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Ọ, mẹ wẹ ọ ma si gun. Wẹ a vbe rẹn ọvbokhan rẹn, wẹ a vbe kue yọ. Ọ ma, ya vbe ọnii wa rẹn. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Ọ, wẹ ya do wa kue yọ. Ẹ, wẹ ya do. Ẹn, ne ima na miẹn wẹ ọghuẹ na. Maybe ghẹ viọ ọdafẹn, wẹ ya viọ ẹfian mwẹ otọ nẹ. I rhie ẹfian mwẹ otọ gba vbe okhuo wẹ fua, wẹ do ke emwi na gbọ hin. Ẹ gbe na mu zọ bu mwẹ do wa do advice mwẹ. Advice a ne uwa ma gbe. khian giọẹn. Erha Ijesu ọ khian giọẹn. Avbe ni wegbe, iran ma wegbe sọsa nian. Iran wegbe, iran ma wegbe sọsa. Erere hẹ ya gian, erere hẹ ya gian. Imose, do anu kana. Mẹ tue ni wẹ a? Unu kẹbọ na vbe dian. Mẹ tue ni wẹ a? Imose, Imose, ẹ i wọ vbe owa na. Ẹgbẹrẹ ọmọ dan nu biẹ ibẹsẹ ni ọfọ nọ iwa. Iwa. Ọnise. Ọni ya mẹ iwa. Ọnise. Mẹ wẹ fọ mu. Eri ivbi gha bu gbe sọfian. Ni na wa kẹdẹ ra de nọ. Ya ka gba nọ. Udu wa zẹ, wa na wa zẹ. Imose. Imose. Wẹ tia. Uwẹ. Wẹ tia. Ẹzọ ni a bu wẹ. Wẹ tia. De uti. De uti wa biẹ ba mọ. Ko bẹnu ya la wa na, egbe ma de gbe ẹrẹ nọ mu yan ne. Egbe ma kọ, egbe ma kọ mọ. Egbe ma kọ. Ọna ti ọna wa zẹ, azẹ na miẹn. Imẹ tama wa. Azẹ wẹ ki. Iwe wa azẹ mẹ ka. Uko wẹ yo bọ ka mẹ. Iwe wa yo bọ ka mẹ. Ya tama wẹ kue. Wa bu mẹ rẹ o. Wa bu mẹ rẹ o. Wa bu mẹ rẹ o. Wa bu mẹ rẹ. Ọmọ mi azẹ. Mose. Ẹ tẹ̀lé. Wa ọkọ tó. Mose. Nọ tún ọ, nọ tún. O ma sọ fún mi nọ di asẹn. Ivbi gha bu gbe sọfian. I ma tie egbe sẹ, ọsẹ mẹ mama. Egbe guọ mẹ nẹ. A ma sa kọ sẹ. Owa do ma guọ. Imose. U sa kọ. Ẹ na, ẹ la yo wa na re. Imose. Imose. Sẹmi, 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 sẹmi. U tẹlẹ nu ṣe na. Wa tẹlẹ wa wa na guọ. Wa sọ wa wa na guọ. Sẹmi, obi ju. Ẹ ya pa. Ya pa. Ya pa. Oya. Ya pa. Iya kpọnọ. Iya kpọnọ. Iya kpọnọ wẹ. Iya. Wa rhie ọghọ ẹ. Wa rhie. Dan. Wa rhie. Ọ rhie nẹ. Rhie, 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 Ọ rhie nẹ. Ni a lẹ na. Mẹ na lẹkẹ. Ọ rhie nẹ, ẹwẹ egbe la wa na. Ẹwẹ egbe la wa na. Ke ya kọmọ nọ biẹ uhunmwu da. Uhunmwu wa wa ya ma da wa khian wu yi. Kede nọ rọ. A gbele iran ya wa. Kill everybody. Ọzẹ. Baba, dede, dede, ọsẹ wa tota ju ọdẹ vbe nian. Igba odẹ ma na yi ye ẹkun nẹ. Ha? Igba odẹ. Ya, kpabo dẹrẹ, kpabo dẹrẹ. Ẹyẹ ba ka, ẹyẹ ba ka. Wa, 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 tota ju ọdẹ na la. Ẹyẹ ba ka, no ba se ni, ni ya ẹyẹ ba ka ni. Ọzẹ mẹ. Adọkhin. Mẹ ọzẹ. Adọkhin. Ọzẹ mẹ ọzẹ. Una ya si, una ya mu na mẹ lia. Una ya si, una ya, una pa, una ya si. Iya bu ẹ. Iya, iyo wọn na gbẹ. Iyo wọn na gbẹ. Iye, nẹ nọ bọ ẹ nọ. Nẹ nọ bọ ẹ nọ, ya jọ gbẹgbẹ mẹ bọ. Nẹ nọ bọ ẹ bọ. Mẹ. Ọ wẹ ya kpọlọ ẹ rie. Mali. Ọya. Mali jẹ bẹ bu mẹ. Ọ wẹ, wẹ. Wẹ. Ah. Okay. Nẹ nọ bọ wẹ, wẹ. Wẹ ma wẹ. Ya bọ. Wẹ ma wẹ. Okay. Wẹ bu mẹ. Ọya, wẹ mi, imi akpọlọ wẹ, vbene I kpọlọ wẹ ju ẹ rie. Eri akpọlọ ẹ rie. Igbenu. Igbenu. Ọzẹ. Akhuọ khian khuẹ ye owa na. Ọmọ ne ọ gu iran gbọmọ. Ẹre ne ọ wẹ mẹ miẹn ọna, ẹmwẹ obọ ẹmwẹ owẹ. Wa gu ẹre huan. U ma ma. U ma gie egbe ọkhe ne ọ ma rẹn. Ah, I rhie miẹn emwi vbe agbọn. Emwi ne ọ rre emwa ma gberra wẹ, ọmwa ọkpẹ ma ya rre ikun na. Ẹhẹn, vbene ọ ye na, igho ni rhie iwe ye uwa. U si bu mwẹ a die owa, I khian te wa rrie odọ ghẹghẹ hia, vbene a na miẹn wẹ vbe uwa. Ya sẹtin. Ah, mẹ nọ nian, ẹ mọ kha wẹ ya rrie. A ta nẹ a lọghọ, ne a do a wu unu na rrọọ, ọ re the thing. Ah, wa do rhie mwẹ ye owa mwẹ, irẹn vbe uka wa ya, ọghọ ni wa ya, wa rhie igho mẹ ye ẹghẹ, imẹ ye vbe gbe iye mwẹ igho dẹ. Vbene uwa do rhie mwẹ sẹ owa ban, irẹn gha nọ wẹ ghe u do a fi ọkpa ni ke, u do a van nọ. Mẹ like van nọ. Ẹ o, ọni sunu. A i ta lọ ya mwẹ. A da gu uwa mwẹ egbe mwẹ. I wa, ẹghẹ ne I wa ni die vbe wa ya rriọ. Ovbi ẹre ni ka wa rre fruit, I like it vbe bọ, because ọ ye vbe uhunmwu. A wa rre fruit vbe ovbi ẹre ni. So, ba ne I khẹke ne ọ wa lele, a wa rhie lele mẹ zẹ. And secondly, ma miss skin mwẹ na. Igho ri mwẹ, wa wa rhie mẹ, wa gha rhie mẹ ye ẹghẹ. Ighe shopping wa wa rhie mẹ ye ẹghẹ. E makeup, eto mwẹ, and ya fi eto na werriẹ. Vbene I do wọ na, ma kiri ya lo eto nẹ, I te vbe ya nẹ, eni ọ sẹ mwẹ, eni ọ ni mu, I ya nẹ, don do tọ vbe mẹ. Idobo, idobo rẹ dẹ. Every 2 2 weeks, ọ ya rrie shopping mẹ. Idobo rẹ dẹ. Mọ ka wi ya rrie. Ne mila, ne mila sẹ ne ọ wu yọ ru, ọ wu yọ ru. Mẹ vbe mu egbe. I mu egbe. Dorcas baby. Oyo. Oye mosi. Olokun. Ọma, a wẹ ni, a do tẹ ẹdẹ ne u si die owa. Ọnii ọ gha ma sẹ. Olokun ẹ. That's good. Baba. That's good. Wow. Lọkọ mi o. Wẹ na ku iye mwẹ kpa vbe le. Na ku iye mwẹ kpa. Ma na ni iye mwẹ le, ya gbe la kun ya wa. Okay, everybody. Ya gbe la kun ya wa. Rhunmwuda ọnii wẹ na mudia khẹ mẹ mwa. Yes, ma na gbọ ye. I na nene mu ya obu na, I gbe imọ uhunmwu. U gberra na ye imọ uhunmwu. I gbe imọ uhunmwu. Wẹ ku iran ghi mọ biọ. Te mwẹ gbe na. Ya mu iye mwẹ le. Ya kiri na. Sikọ dan. Ẹ ye mọ ka wa, ọ ya de guọghọ. Okay. A wa bi yua. Iye na do titi na sẹ. Iye na sẹ. O ti iye na sẹ. Iye a sẹ. Ọtẹn mẹ, ọtẹn mẹ wẹ ti a sẹ. A sẹ nọ. Ọtẹn mẹ. I wa sẹ nọ. Ẹ ma, ọtẹn mẹ. Ẹ la mi ju a sẹ nọ. A de wa kin. Guọghọ odọ. Ya gbe wa ya wa. Uwẹ kian. Mudia kẹnẹ. Hey, okay. Kọe. Hey, kọe mwẹ. Kọe mwẹ. Gbẹnu ae. Kọe mwẹ. Kọe. Ebe te ri gbọ na wẹ, ma ka mi mẹ ghe. Kọe mwẹ, tota. Tota. Kọe mwẹ. Kọe. Amen. Kọe. Egbe na wẹ. Egbe wa na. Kọe. Wa tie ni? Dorcas. Dorcas. Kọe mwẹ. Kọe. Kọe. Yes, ma'am. Kọe. Sokpan mẹ tie Dorca baby. Dorca baby. Ne u rhirhi tie. Ne u rhirhi tie, ọ sẹ owa nẹ. Yeah. Ẹhẹn. Ọ sẹ owa nẹ. Kọe mwẹ, kọe mwẹ. Egbe bọlọ. Sokpan mẹ wa vbe gu ima o. Yeah. Ọ gu ima o. Ah. Ẹhẹn, eye. Ma wẹ rhie okhuo. Emwi ne ọ rre evba, u gha mwẹ. Ọ khian ye. Wa ma, wa ma vbe. Uki kha ke gba. Ni ẹko a ma na. Uki a gele ya kua. Ọbuzo vbe kun ẹ. Ẹ ya kua wẹ. Wa ma vbe ya wa nọ. Wa le. Ya le. Rhie ọmọ tẹrẹ gu mwẹ gberra tita lọ wa fan na. Ugbela. Ugbela. Wa le. Mẹ na ni ye ne mẹ gbelu wẹ gbela. Wẹ gua sẹ. Wẹ, igbi ko gbela. Ugbela ye, lu da mẹ, ena na ko je ne wa le. Ya gbelu wa ya wa. Ẹ o, wọn gbo ẹdẹ tuẹ. Okay. Ne uwa ya mu okhuo wa rre otọ, ne u gbe uhunmwu ke otọ. Ne I fi situation, u ma mẹ nu ye na. Okay. U kevbe okhuo rre vbe na ka ẹre. Okay. Wo mu kele na ẹ. Mi da gbua. Okay. Wẹ, wẹ. Uduọ. Wẹ uduọ. Mẹ gba. Uwẹ mẹ na kpa ye wa na ne. Ya gbua. I vbe gbe la vbe wa. Ekita na, mẹ sẹtin gbe ekita na, ni ka kha mẹ ra. Ekita lọ mẹ ne ma. Wẹ gbe ekita, let me go gbe ekita. Wẹ ke bo mẹ. Okay, iye, iye o le ne. Imẹ ke na mu na, mẹ ti jọ gie re. O ghi jọ gbe ekita. Wa na re, eri yan gbe mẹ, eri yan wo nọkpa. Yeah. Ọ wa tu la sẹ yan. Okay. Wa ka. Igbe ya gbe yan wa. Wẹ i gbe. Ye gbua. Mẹ. U wa gbe ni ma ya. Nẹ no bo wo no ya gbe ni ma. Gbe. Ah, gbe wa jẹ ke na mẹ wẹ na bi wo tọ. Arua okete. Ah, ayo. Ne gbe sọ ni go. Mo iju ẹ mo khu ẹ, o gbe ya ko na yi. Ajo ki, ajo ya ku te. Aje. Ku ku wa. Ah. Uwẹ. Ajo ku wa. Ajo ku wa. Ajo ku wa. khian zẹ wọn agbọn. Ọ gu mwẹ wẹ la le. Iju a mu ẹria nẹ. Iju a mu ẹria. A mu ẹria guẹdẹguẹ. Jesi ẹ, ma bẹghe, ọ na ma bẹghe. Guan na wu gẹgẹ nẹ. Wa sọ ya lu gbe. Ẹsẹ jọ, ẹ ya gbe wẹ ne uwa khu ẹ, obọ ne ọ ya kan wẹ ni. Ighẹ wia na. Ye mẹ, wẹ, uwẹ okpia, uwẹ okhuo. Mẹ nọ ke gbe ji. Wẹ. Na bia. Emwi ne wa tama wẹ. Vbene emwi hia i wa ye vbe owa na na, I ho ne oze ne ọ vbe kpa vbe owa na rre, rhunmwuda oze wa ọre wẹ ghe gie ọvbokhan okhuo ne u da rrie na. Ọ gha khian gberra vbe odẹ, ọ degbe odẹ, ọ wẹ ne ghẹ gberra. Ọ khian wan mẹ gie wan mẹ, ọ khian rhie ukpotọ khin. Ẹ vbe do khuẹ fua. Ẹ vbe do khuẹ fua. Ọtẹn mwẹ o, ọnii gia o. Ẹ o, oze, ẹ ti khu oze lele iye. Wẹ vbe ghẹ ghe, a wa gbọn oghe egbe. A wẹ ma ruẹ vberriọ. Ọnii vbe ẹmwata gele vbe nọ. Ọnii a i vbe bun otọ ẹre, a ma wẹ. Agbọn wa da ya ye ne ọ rre ekhọe ọmwa nọ, ẹ o, ọghọ nii, ẹ o, ya ti khu oze. Ne u ta ni, ẹmwata vbe nọ. Ọ ma, vbene a i miẹn ighẹ ọ de vberriọ, emwi ne uwẹ gha ru na lahọ, ọvbokhan ni, u kakabọ wẹ, emwa khian wa gu uwa ye rre. U gie ọvbokhan ni kakabọ rẹn nian wẹẹ, oze, ighẹ vbene ọ ye, ẹre ọ zẹ ne ọ ma yin vberriọ. Da mẹ te wa mọ, I te wa yan ẹn wẹẹ, I gha tie ruẹ, na khuẹ, na khuẹ lele iye. Ọ ma, vbene u vbe ta ni, ọ vbe ma. Sokpan a lahọ, mẹ ma ho ọvbokhan okhuo na, na do miẹn wẹẹ ẹmwẹ oze do khuẹ ye owa na rre. Ẹmwẹ oze ẹ ti vbe khuẹ. Irẹn ka vbe rẹn wẹ erriọ oze ye. Ah, oze mwẹ obọ ne ọ ya lele ẹgbe na. Ẹ o, ọtẹn mwẹ nọ, ọtẹn mwẹ, ẹ o. I khuẹ, ovbi mwẹ nọ. Ẹmwata ni. I khuẹ o. Ma miẹn emwi ne ọ ya mwẹ do tie ruẹ na, ne ọ sunu ne ọ wiẹ. Oze ma ye kakabọ rẹn vberriọ vbene ọ kakabọ ye, ẹre imẹ na ye tie ma wẹ, u khama wẹ ọvbokhan nọ, u tie ẹre, u gha tie, ọ ma ye rẹn vbene oze ye hẹ fo, rhunmwuda deghẹ ne imẹ na rre owa ẹre, emwi ne ọ gha sunu, ọ wegbe gbe. Wẹ mẹ ne I ta na, rhunmwuda ọvbokhan ni, ọvbokhan ne u da rrie na, ọ ma ye rẹn vbene oze ye hẹ fo, uwẹ ko tie ẹre, uwẹ ko a tama ẹre, ne ọ miẹn ike na obọ ne ọ fian emwi ghe, u họn. Rhunmwuda emwi ne oze rhirhi gha ru ẹre ne ọ miẹn ike na gbe ibiẹrriẹ. Uwa mẹ ne I tama wẹ na. Ẹ ọ ya mwẹ tie ruẹ o. Rhunmwuda deghẹ ne I na rre owa ẹre. Wẹ sẹ tẹn mwẹ ya, ọnii ne u kha vbọ, ẹ miẹn aro. Ya tie wẹ nọ vbene ọ ye. Mẹ sokpan, I i ti khuẹ lele iye. Ọ ma mwẹ emwi ne ọ ru mwẹ re. Ọmọ nọ nian, ọ vbe ma. Ọmọ nọ na, de vbene a miẹn uwa ẹre ghe erriọ ye. A ma tọ ni. Ne ẹmwẹ ne ọ sunu vbe na, ẹ i de ye mwẹ yeye, ẹ i ye mwẹ, ọna emwi ne I ka khama wẹ, u kere emwi a diguan ne I khama wẹ wẹ I gualọ eghanghanghan do a van ọmọ ọmwa, ighẹ ne ovbi uwẹ vbe ọvbehe na, vbene I ye na do rre, mẹ imẹ nọ, mẹ de tọ te gbe ukpokpo ye ẹmwẹ wẹ mẹ. Ọ wa van nọ, ivbi ọ wa rrie owẹ gbe odẹ ghi gberra evba, iwe nọkpa, erriọ iran gbe muan, we kill everybody, we do this, we do this, ọ wa talọ. Wẹ ma vbene ọ ye. Ẹ, ọ na, ẹ ma vbene ọ ye. Wẹ mu ze, a i ka ye emwi. Water, a i ka ye emwi, ẹ ti ru emwi rhọkpa. Eke ne imẹ ye, ọ ma rẹn mwẹ. Ẹ tọ nọ, ọdayọn gha wọ mwẹ, I miẹn emwi rhọkpa wẹ, ọ gha ru mwẹ emwi bọ nẹ, I miẹn emwi rhọkpa wẹ. Sokpan ọna ọdayọn, ọ rẹn emwi nọ ru. Ẹ ti gbuẹ. Mẹ ti to. Amwẹ ra nọ wẹ, ẹ o, ẹ o, ghẹ, ghẹ. Ghẹ, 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 ghẹ. Wẹ, ẹ do kpa vberriọ. Mu gu eguan na, nu ẹ do gbe mwẹ yi mudia. La, la ya gu eguan. Wọn? Wọn? Wa rrie ore. Mu ima na miẹn wẹ vbe owa, egbe aro mwẹ. Ghẹ, vbene ọ ye ni, ọma, a tae nẹ, ya gu ẹguan, wọn? Sokpan wẹ emwi ne ọ sunu, ya rrie owa. Vbene ya, vbene u ya ru mwẹ ni ghẹ, oriri, ọ rhiẹnrhiẹn gbe. Epa, epa, dọmọ sa. Dọmọ, yes, sir, dọmọ sa. Dọmọ sa. Mẹ te gualọ wẹ kere a dee, wẹ do miẹn a kilo, mẹ mẹ wẹ kpa wa rre. Dọmọ sa. Ya ye emwi rhọkpa. Emwi rhọkpa ẹmwẹ rrọọ. Dọmọ sa. Epa, wẹ kue wẹ mẹ a? Ẹ ka wẹ a ma ye rọnmwẹ. Emwi ne ọ rrọọ wẹ, wẹ do kue inu sa. I rhie ọghọ ni nọ wan. Since ne ọ ma rhie ọghọ ni gbe ẹre, emwi ne ọ gba nọ miẹn ọghọ. Emwi ne ọ ya ẹbun ya dee, Dorcas. Ne u mu ho. Ọvbokhan mwẹ nọ, ọ sẹ owa. Ọvbokhan nọ. Wẹ kue wẹ Dorcas wẹ, egbakhan mwẹ nọ. Wẹ ma ye họn. Ghe vbene uwẹ wa guan hẹ, uwẹ dọzua, vbene uwẹ wa ye young sẹ na. Ii, erha. Ghe vbene uwẹ wa ye young sẹ na, u ma he te wẹ rhọkpa vbe egbe. Dorcas. Ẹre diọn wa viẹ lele imẹ. Dorcas. Mianmian dọ tẹ. Ẹ na ma vbe Dorcas yẹn gbe a. Mianmian dọ, ọvbokhan mwẹ nọ. Ọvbokhan nọ. Iye Osanobua mwẹ. Ọvbokhan mwẹ nọ rọ. Ghe, gu mwẹ khama wẹ. Ghe na gha okao. Ghe a okao, ghe a okpo, ghe, I na egbe, I na ya, ọvbokhan Dorcas, Dorcas ni ma wẹ ba kugbe otọ a dee. Dede nọ wọ ta kpa. U ma rẹn emwi ye ta sin. Wẹ ma rẹn emwi ye ta sin, wẹ Dorcas ọvbokhan mẹ nọ. I rhie ẹre ye owa nẹ. So Dorcas, uwẹ ye Dorcas die, ẹmwẹ na gualọ hia kere ya, de ma miẹn Dorcas. I do iwe, khama ẹre ọkpa owa wẹ rre. Vbọ sẹ? Khama ẹre ọkpa owa wẹ rre. Ọ fiẹ kugbe, ọ fiẹ kugbe. Gẹe, imẹ a kha vbe uwẹ na. Ke ma si ikpẹdẹ ha. I ma na miẹn Dorcas. Ere ma ka ru, ma na ma gha ru vberriọ. Adugbo a gbuẹ yi. Ọkpa ma gu gba nọ. I tama wẹ nẹ. I tama wẹ nẹ. Odọfua. I tama wẹ nẹ. Oruọ ẹ uye. I tama wẹ nẹ. Oruọ ẹ uye. Eba gu ẹrọ fando wẹ o. Wẹ. Wẹ. Bọ ẹ mẹ o. Oruọ ye, my cousin. Ọmọ okpọlọ gu ọwọ ni ma suẹ. Gẹ, mọ mẹ ghi ya gu wẹ rre ma ta lo. Dorcas so women. A wẹ ya. Da o rẹn. Ugbe wẹ ma ghẹ ti piọn ẹvbo. Wẹ ẹre mẹ ya yo ẹ? Ẹ o, wẹ ma ti piọn ẹ, ẹ vbe ne imẹ ya yo. Ẹ? I khama nẹ o. Ẹ o, ẹ. I khama wẹ nẹ. Ẹ gu mwẹ na sọ. I khama wẹ nẹ. Ẹ gu mwẹ na. Ọjọ wẹ a họn na. Ọ fiẹ kugbe. Adugbo a gbuẹ yi. Ọmọ. Kọye. David. Boy. Eko, Imose. Ma. Wa kha, ena. La, oje la. Imu ye kẹda wẹ, wa ya kha. La. La emwi nọ khin vbọ. Vbene I ya gu wẹ guan ni, la wo wẹ gu la ọrriọ abọ mwẹ. Vbene u ya gu mwẹ guan, ne u na mu ma zẹn. Ẹvbo na ya ọghe tie ma zẹn, iran wa, iran rẹn gu mu ma zẹn. Wẹ a te rhie ẹgogo ne u ya filo ẹvbo na hia, ne ọ khama iran ivbi asẹ. Wẹ gha sẹtin ya. Ẹwẹn ọvbokhan gha nọ. Ihin, ẹwẹn ọvbokhan. Ẹwẹn ọvbokhan. Ẹwẹn ọvbokhan gha nọ. U ma sunu ẹn ne u a la iwe rrie evbare ye unu. U ma ye unu ẹn khin iwe ne u ye iwe khin unu ẹn. Ẹwẹn ọvbokhan nọ. Vbene wa ghe wẹ na gu mwẹ a dẹghe iyeke. Ẹrọ ye la wẹ, iwe ne u gu mwẹ a dẹghe iyeke wẹ. Gu mwẹ a dẹghe iyeke wẹ. Iwe ne u gu mwẹ a dẹghe iyeke. Ikpa zẹ nia, ọ ye rrọọ. Ẹgiẹgiẹ rrie. Rrie rrọọ ye la wẹ emwi. Wa khian wẹ ẹgbẹdẹ vbe owa na, u mudia, u khian ke a ghe owa na, u mudia. Ẹrọ ye la wẹ emwi, ẹghẹ ne u na tie emwa zẹn, u ma rẹn. U wẹ rrie ọdọ kpọ, u ma rẹn ghe ọdọ vbe. Wẹ, erriọ u khian gha lele ọre khian, mẹ a ghe ọmwa ne ọ muẹn ye owa. Wẹ ko khian, sivbi khian. Ọna ni ọmọ iguọnọ, iguọnọ na. Mẹ kọta. N te mu mẹ tota. Wa ru wẹ bi mi ko, bi mi ko. E ti a gbe mu a. Inu ya de generator ma gu wẹ dẹ. Aye ke, kọ. Ya, ya la la ice cream. Ice cream? Wa ye do. Eh? Wa ye do, wa ye do, ya ye do. Ya dere na. Esi ki họn mwẹ, ọmọ mi yẹn ni dẹ. Chicken. Chicken rọ, chicken rọ, ya kpọ nẹ, ha. Wẹ na wọn wọle zana zana, eri gbe eri ọnọ ni o. A ne do ya dẹgu nẹ. Ẹ na ye vbe fertilizer kọ vbe do ni. Na ye fertilizer vivi evbare na. Ene na ọ ẹ ye. Utalọ gbe tẹ, utalọ gbe tẹ ya nẹ. Ah. Kọ. Kọ. Ọgẹ mi ya ne lẹs ya ne chicken wa dẹgu nẹ. Mi ne do ya dẹgu nẹ. Do ra mẹ do wu nọ mẹ. Egbe wa kun wẹ. Ya do wa, wẹ ya de generator, ya de generator, ya didi eight na ya. Wa gu sili dinẹ. Mwọ, wa gu sili dinẹ. Ibi ni dinẹ jọ mẹ, wa gua sili. U rhie uya gbe ne uwẹ ye ivin na, ọ na sẹ ne ivin wẹ. Iyọ gbuẹ, ọ wẹ. Emwi ọ gbe isu ẹ. Isu ẹ. Isu ẹ, isu ẹ nọ. Emwi ọ gbe isu ẹ. Iyọ gbe isu ẹ. Ẹ wọ rhie. Ya gbe inu ẹ kọba. U dan wẹ. Ya kọ wẹ. Jẹ! Dorcas! Ya wọlé wa. Wa gbe wa. What is it? Ọmọ ni wa. Osanobua. Abi mẹ mẹ ghi ẹsu ọkpa. Ọna ghi ẹsu ọkpa. Ẹmwẹ mẹ te ba ẹnẹ. Ẹmwẹ mẹ te ba ẹnẹ. Ẹmwẹ mẹ te ba ẹnẹ. I gbalẹ ye otọ. I gha gbalọ. I gha gbalọ. I gha gbalọ. I gha gbalọ. Ẹmwẹ mẹ te ba ẹnẹ o. Ọna ghi ẹsu ọkpa. Ọna ghi ẹsu ọkpa. Okay na. That's good. Okay. Ni lọ́wọ́ ya kú fọ yẹ zẹ. Agbagbe, I'll kill you before. I didn't want you. Ye, again, amen. Oh God. Okay. Mami o, iye, agbẹrọ mẹ. Okay. Kọ. Iyo, mami. Ọ vbe ṣe na? Oye ṣe. Ife ba lua lua. Ọmọ ti dọn. Oke baba mama. Oke baba mama na. Oke mọmọ. Ẹhẹn. Ọmọ. Igho ọgọ ni. Egogo. Gogo ni ọmọ na wu. Ẹ o, ẹ wu. Ẹ wu. Ẹni na mẹ, unu ọ le gbe. Ya ne ya na, ina wi ni buje. Ina wi ni buje. U gha mẹ ya, iran ma na rhie nuẹn. Wa dee. Wa dee rhie nuẹn ma. Yo. Ọmọ ni wu. Ukpokpo na ya gbe ya wo. A vbe ya gbe ya nẹ. Okay. Wẹ wo rri. Okay. Osa ẹ vbiẹ vbe ẹkete. Okay. Ẹ vbiẹ. Emwi ne erha vbe ọtiọnrẹn ni ru mwẹ. Ọ si a, sẹ emwi ya ye Osabọ. Okay. Ẹ ya rhie evbare nọ. Yo. Kọ, lare. Uwẹ ne ọ wa mẹ o. Ẹ wo rri. Ya mu wan nọ. Wa mẹ oze. Mẹ vbe ọ sẹ uwẹ khọn mwẹ a? Ọ wẹ iran rhie evbare ne imẹ, ọ wẹ iran wa ne evbare. Ọtiẹn wa mwẹ wẹ ne irẹn rhie uhunmwu rre. Hii, ededazẹ. Levba sẹ evba, okhuo ọmwa nẹ. Hey! Emwa ni iran gba. Osanobua ọ khian zọ vẹ yọ. Isẹ, ọ wu ọmwa nẹ. Ena wẹ ọ ma, ọ gha nẹ iran vbe iran ma rhie nẹ. Ẹ nọ ye egbe ne iran gbe. Ẹmwata. Wa, iran wa miẹn nene okhuo. Erha ọfua wo, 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 emwi ne tunẹ tunẹ. Ọ ye, ọ ma si iran ye vbe iye mwẹ, iran ẹtin ọ wa do etọ. Ọse mwẹ zẹdẹ wa du ukpokpo ne a ya gbe ya ru, vbene I ka kha vbe ẹdẹrriọ, a ya gbe ya le. Ọ gẹ, ọ vbe ikpia iran ban, ẹ ma ye, a họn rre, a họn rre ne ovbi uzo, a họn rre. Wẹ igbo okhuo, Ọghe ọzi ọkpa ni, ọ do a rriọ mwẹ yin egbe kherhe. Rhunmwuda, ọmwa agbọmọ mẹ, ẹ mobọ ye mwẹ vberriọ. Wẹ ne ọ do a rri evbare vbe edian kherhe. Di iran vbe rri evbare nọ, ẹ da mwẹ. Wẹ ne ọ do a rri evbare vbe edian. Ọ rre vbe ẹdẹrriọ viọ, wẹ irẹn gu mwẹ guan na, irẹn ma rri evbare owiẹ. Ẹmwata. Ogbẹbọ na mẹ te wa duẹ kherhe. Vbe ogieva, ọmọ ma rri evbare owiẹ. Ogbẹbọ na mu okhuo vbe a die owa, ọ na mu ẹko ni. Ah, ọ wa rre evba o. Iran ya gba rre evba.